Keep the change። Keep the change ዝብል ሓረግ ሰሚዕኹማ ትፈልጡ ዶ? Keep the change ማለት ዝኾነ ሰርቪስ ዝሃበና ሰብ፣ ንኣብነት ኣብ እንዳ ሻሂ ወይተር፣ ነቲ ሕሳብና ንኸፍል እሞ ትማሊ ስውሕ እንተኾይኑ እሞ ከዓ ከም ቲፕ ክንገድፈሉ ተደሊና፣ it's okay, keep the change ንብሎ። ቼንጅ ማለት እዩ። Keep the change ከዓ ዓቅቦ፣ ምሳኻ ሕዞ ማለት እዩ። ሰላም ሰላም ተኸታተልቲ ሃብተኣብ ኣካዳሚ፣ ሎማዓንቲ ከምዛ ሓንቲ ዝረኣናያ ፍሬዝ 15 ከዓ መዓልታዊ ግድን ዘድልያና ሓረጋት በብሓደ ክንርኢ ኢና። ትርጉምን ኤግዛምፕል እንዳገበርና እንግሊሽን ትግርኛ እንዳተርጎምና ክንከይድ ኢና። So let's go. Slip my mind. It means to forget something. Seems to slip my mind. Must have just slipped my mind. It's okay. It slipped my mind that you have a daughter old enough to be in the pageant. ሓደ ነገር ክትርስዕ ከለኻ፣ I forgot, oh, it slipped my mind ክንብል ንኽእል ኢና። For example, I meant to reply to your message, but it slipped my mind. ክምልሰልካ ሓሲበ ነይረ፣ ሰብ ቴክስት ሰደልካ ወይ መልእኽቲ ሰደልካ እሞ፣ ዋይ ክምልሰልካ ሓሲበ ግን ስራሕ እየ ዘረሲዐዮ ወይ ገለ ዝኾነ ኤክስኪውዝ ኣምፂኻ ከም ዝረሳዕካዮ ክትሕብር ተደሊኻ፣ it slipped my mind። ኣክንዲ I forgot። ሕጂ I forgot ክንብል ንኽእል ኢና፣ ኣብ ትርጉም ብዙሕ ፍልልይ ኣምፅን እዩ፣ ግን ንዓኻ ከምዚ ዓይነት ሓረጋት ክትጥቀም ከለኻ ከም ተዛራባይ እንግሊሽ ክኢላ የምስለካ ማለት እዩ። ሳልሰይቲ፣ worth a shot። Worth a shot ማለት ምፍታኑሲ የዋፅእ እዩ። Worth a shot. That's worth a shot. Worth a shot. ክዕወትን ከይዕወትን you're not sure፣ ግን it's worth a shot እንድሕር ኢልካ ምፍታኑስ የዋፅእ እዩ። ክንዕወት ንኽእል፣ ከይንዕወት ንኽእል። So let's give it a try። ተተዓዊትና ፅቡቕ፣ ተዘይተዓዊትና ከዓ at least we tried። እንታይ ዓይነት መልክዕ ለመሓላልፍ። For example, the competition is tough, but it's worth a shot እንድሕር ኢልና፣ እቲ ኮምፒቲሽን ወይ እቲ ውድድር ብጣዕሚ ብርቱዕ እዩ። ብርቱዓት ተወዳደርቲ ወይ ከቢድ ውድድር ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ግን ምፍታኑ የዋፅእ እዩ። ተተዓዊትካ ፅቡቕ ፕራይስ ክህልዎ ይኽእል እዩ። For example፣ ተዘይተዓዊትካ ከዓ at least you try, so it's worth a shot። ንዝኾነ ነገር ማለት እዩ። It's worth a shot ኢልና ምፍታኑስ ፅቡቕ እዩ፣ የዋፅእ እዩ ኢልና ንሕብር ኣለና ማለት እዩ። ራብዐይቲ፣ ring a bell, something that sounds familiar። እዚ ማለት ከምዚ ትፈልጦ ኮይኑ ዝስማዓካ ግን ብልክዕ ፒንፖይንት ክትገብሮ ኣይትኽእልን ኢኻ። ኣበይ ትፈልጦ ወይ ኣበይ ሰሚዕካያ ትፈልጥ እቲ ዘረባ። Doesn't ring a bell. Doesn't ring a bell. For example, her name rings a bell, although I can't remember where we met. Her name rings a bell. ሽማ እኳ ኣብ ገለ ዝሰማዕክዎ ኮይኑ ይስምዓኒ፣ although I don't remember where we met። ኣበይ ብልክዕ ተላሊና ግን ኣይዝክሮን እየ። ስለዚ it rings a bell። ከምዚ ትፈልጦ ኮይኑ ክስምዓካ ከሎ ግን ብልክዕ ከይትዝክሮ ትኽእል ኢኻ፣ ግን it rings a bell ተልካ ትፈልጦ ኮይኑ ይስምዓኒ ንምባል ንጥቀመሉ። Number 5, play it by ear. Play it by ear ማለት ኣክንዲ ኣቐዲምካ ምምዳብ ሽዑ ከከም ኩነታቱ ክትከዶ ከለኻ ነገራት እዩ። Let's just play it by ear. We'll see. Really nice offer, but I'm just gonna have to play it by ear. Let's play it by ear. For example, we might travel this weekend, but we will play it by ear depending on the weather. ኣብዚ ቀዳመ ሰንበት ናብ ገለ ቦታ ቬኬሽን ድዩ ገለ ክንከይድ ወሲንና ኣለና፣ ግን ሹር ኣይኮናን፣ ምክንያቱ ኩነታት ኣየር ሕማቕ ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ማይ ክሃርም ይኽእል፣ ከታርፈና ይኽእል። ስለዚ ሕጂ ኣይክንምድቦን ኢና፣ ሽዑ ኣብቲ ኩነታቱ ርኢና ሽዑ ክንውስን ኢና። ስለዚ ነገራት ኣክንዲ ኣቐዲምካ ምምዳቡ ከከም ኩነታቱ ክትብል ከለኻ play it by ear ኢልና ክንገልጾ ንኽእል ኢና። Number 6, get the hang of it. Get the hang of it። እዚ ኸዓ to become good at something after practicing it for a while። ንሓደ ነገር ክትለማመዶ ትቕኒ እሞ ቁሩብ ክትክእሎ ምስ ጀመርካ ወይ ጽቡቕ ክትለማመዶ ምስ ጀመርካ፣ oh, I'm getting the hang of it ንብል። For example, driving looked difficult at first, but I got the hang of it after a few lessons. Driving looked difficult at first። መጀመርያ መኪና ምዝዋር ከቢድ መስለኒ ነይሩ፣ but I got the hang of it after a few lessons። ውሑድ ለሰንስ፣ ክልተ ሰለስተ ሻዕ ምህሮ ወይ ለሰን ምስ ወሰድኩ ግን ቀሊል ምዃኑ ርእየዮ ወይ ድማ ክኽእሎ ጀሚረ ማለት እዩ። ጽቡቕ ክለማመዶ ጀሚረ። ሕጂ ክኢላ ክትከውን ዘይኮነ ግን ጽቡቕ ክርዳእካ ጅምር። I got the hang of it ከዓ ከምዚ ክኢለዮ ዓይነት መልእኽቲ የመሓላልፍ ማለት እዩ። Number 7, go the extra mile። እዚ ከዓ ካብ ዝግባኣካ ንላዕሊ ክትሰርሕ ከለኻ ማለት እዩ። I go the extra mile for my clients. He's pretty driven, so he always goes the extra mile, doing the extra work. For example, the teacher went the extra mile for her students. That's why they improved in a short period of time. እታ መምህር እቲ ግቡኣ ሰዓታት ጥራይ ዘይኮነ ልዕሊኡ ትምህሮም ነይራ። በዚ ምኽንያት እዮም እዚ ድማ ኣብ ሓፂር እዋን ለውጢ ከምፅኡ ክኢሎም። ስለዚ going the extra mile ማለት ኤክስትራ ተወሳኺ ካብቲ ዝግባኣካ ወይ ካብቲ ሰብ ዝፅበየካ ወይ ካብ ዝተኸፈልካሉ ንላዕሊ ክትሰርሕ ከለኻ፣ that means you are going the extra mile. On the same page. On the same page ማለት ክትሰማማዕ ከለኻ እዩ። We're all on the same page. So we on the same page then. For example, Before we start the project, we have to make sure everyone is on the same page. እዚ ፕሮጀክት፣ እዚ ስራሕ ቅድሚ ምጅማርና ኩሉ ሰብ ይሰማማዕ ምዃኑ በዚ ሓንፂፅና ዘለና መደባት ኩሉ ሰብ ከም ዝሰማማዕ ከነረጋግፅ ኣለና። ኩሉ ሰብ on the same page፣ ኣብ ሓደ ርድኢት ከም ዘሎ ከነረጋግፅ ኣለና ንምባል ንጥቀመሉ። Number 9, out of the blue. When something happens unexpectedly. Out of the blue ማለት ሓደ ነገር ዘይተፀበኻዮ ሃንደበት ከጋጥም ከሎ out of the blue ኢልና ክንገልፆ ንኽእል ኢና። Reappeared out of the blue. Yeah, out of the blue. For example, he called me out of the blue, even though we hadn't spoken for years. ዋላ እኳ ደኣ ንዓመታት ተጣፊእና ንንበር ሃንደበት ደዊሉለይ። For whatever reason it is፣ ንነዊሕ ግዜ እንድሕር ሓደ ሰብ ተጣፊእካዮ ዓመታት ድሕር ደዊሉልካ ቁሩብ ሃንደበት ክኾነካ እዩ። ስለዚ he called me out of the blue ክብል ከለኹ ሃንደበት ወይ ድማ ዘይተፀበኽዎ ስለ ዝኾነኒ እየ out of the blue ኢለ ዝገልፆ ዘለኹ ማለት እዩ። Number 10, call it a day. Call it a day ማለት to stop working for the day ማለት ንሓንቲ መዓልቲ ስራሕ ይኣኽለና እንድሕር ኣለኹ let's call it a day ክብል እኽእል እየ። Call it a day. Then call it a day. ሎሚ መዓልቲ ኣኽለና፣ ነቲ ስራሕ ወዲእዮ ኮይነ ዘይኮንኩስ ዋላ ፅባሕ ድሕሪ ፅባሕ ናይ ነዊሕ ግዜ ፕሮጀክት ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ግን እታ ሎሚ መዓልቲ ዝመደብናያ ተኣኽለና ፅባሕ ንቕፅሎ ንምባል እዩ። For example, we finished most of the work, so we decided to call it a day and continue tomorrow. መብዛሕትኡ ስራሕ ስለ ዘፃፈፍናዮ ሎሚ መዓልቲ ኣኽለና ኢልና ወሲንና ፅባሕ ንቅፅሎ ማለት እዩ። Make up your mind. Make up your mind means to decide something. Make up your mind ክንብል ከለና basically ክትውስን ከለኻ እዩ። Make up your mind. For example, she couldn't make up her mind, so she asked her friends for advice. She couldn't make up her mind ክንብል ከለና ክትውስን ኣይከኣለትን። So she asked her friends for advice. ክትውስን ስለ ዘይከኣለት ንመሓዙታ ምኽሪ ሓቲታ ንምባል ንጥቀመሉ። The next one, keep an eye on. Keep an eye on ማለት on something ኢልና ክንቅፅላ ኢና ኣብቲ example፣ ግን basically እዚኣ እታ ሓረግ keep an eye on ማለት to watch something carefully፣ ንሓደ ነገር ተጠንቂቕካ ክትሕልዎ ከለኻ ወይ ክትሪኦ ከለኻ። I'll keep an eye on him. And keep an eye on him. For example, ሓደ ሰብ please keep an eye on my bags while I go to the restroom እንድሕር ኢልና ስጋዕ ሽንቲ ቤት በፂሐ ድመፅእ ቦርሳይሲ ሓልወለይ ወይ ረኣየለይ ይብለና ኣሎ። The next one, waste of time. A waste of time is something that is not useful ወይ ድማ ግዜኻ ዘኽስረካ ነገር waste of time ኢልና ክንገልፆ ንኽእል ኢና። Waste of time. Waste of time. Waste of my time. I'm wasting your time. For example, watching TV all day is a waste of time እንተኢልና ሓደ ሰብ ሙሉእ መዓልቲ ቴሌቪዥን ክትርኢ ምውዓል ክሳራ ግዜ እዩ ንምባል ንጥቀመሉ ኣለና ማለት እዩ። The next one is take your time. Take your time ማለት to do something slowly without rushing. ከይተሃወኽካ ሸበደድ ከይበልካ ሓደ ነገር ሃዲእካ ረጊእካ ክትሰርሖ ከለኻ you're taking your time. Take your time. Take your time. For example, take your time with the test so that you don't make careless mistakes. Yeah, ፈተና ክንፍተን ከለና መምህርና ከምኡ እንተኢልና ቀስ ኢልኩም ሃዲእኩም ስርሕዎ፣ ምኽንያቱ ዘይጠቅም ወይ ንኣሽቱ ዋላ እንዳፈለጥኩሞ ከይትጋገዩ ይብለና ኣሎ። Run out of something. Run በይና ክንሪኣ ከለና ምጉያይ ማለት እዩ። Run out of something ግን as a phrase ከም ሓረግ ክትውድእ ከለኻ እዩ። ዝኾነ ነገር ክውዳእካ ከሎ we run out of this, we run out of that. Running out of time. I'm running out of time. For example, we ran out of milk, so I went to the store before breakfast. ጸባ ስለ ዝወዳእና ቅድሚ ቁርሲ ድኳን በጺሐ መጺአ። ስለዚ run out of እታ something እንዳበልና sugar, milk, whatever it is ክንትክኣ ንኽእል ኢና። Run out of ግን እታ ቀንዲ ዘይትትካእ ሓረግ ናትና እያ። ንሳ ኸዓ ምውዳእ ማለት እዩ። ስለዚ we ran out of milk እንድሕር ኢለ ጸባ ወዲእና። So I went to the store before breakfast. ቅድሚ ቁርሲ ድማ ናብ ድኳን በጺሐ መጺአ። So today we have seen 15 different phrases. 15 phrases ብጣዕሚ ሓገዝቲ መዓልታዊ ንጥቀመለን ስለ ዝኾና ብዝተኻእለ መጠን ነዛ ቪድዮ እንዳደገምና ምስቲ example practice እናገበርና ክንክእለን ንፈትን። That's it for today. Thank you guys for watching. I'll see you on the next one.